Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Rico, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Naawi sakmet amang ibinglay iti daytoy akapadasak iti biag. Barang mangipaay iti adal kadagiti dumdumeng. Nang runa kadagiti padak nga amma. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Rico. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nasaya at tasimangput kan lakay. Dida kan na uray dagiti ubing, isuan na turugnan. Nagkapuam. Saanen anas ken amaamuampay, no sa dino tinaggapak. Nagawit aklaan. Tapno umayak dumawat iti kwarta. Naabaka kiti sugal. Isong ikanak. Anya, manula ang inyawat mo asweldom idi kalman. Ken maysa, amumat apa nagbabayad iti abang ita. Danom ken kuryente. Hoy! Siyak tagtrabaho, Fiona. Iso adi nagmansong pasong bata na kasta, ha? Imbaga akon ken ka. Nga iyan anay mo di kwarta, nga inted ko ken ka. Saan ka ti? Kasano nga iyan anay ko ket kurang nga rod. Wano! Adda sa bali apang pangtudam iti kwarta amat-mat kadak, ha? Anya? Ha? Iti kanito amadoktalak nga da pangtudam. Saan laing asipat ti maramanam, ha? No kurangem ti kwartagit itid ko. Apes, agsapol ka iti trabahom. Saan la day tagur ura iti maiyawat ka? Ay unay kan pare. Nasingpat ni Fiona ang asawam. Ngamapay ang naramin mo kan kuha na tikasta. Kasanumat ngamin pare. Di na ammo tagimpad. Gastadura babay. Pare, amumat atalo ti putot mo. Kan maysa, agad adal jay dua. Siyempre, nagastos at talaga. Ay, No sabali la siguro a babae. Nabayagan nga insina na ka. Isu apagyamanam tanasing pati asawam. Di mo ko maabuswan ti kinasingpat na. amom pare. Saan akabailan ni Fiona asinanak? Sana mabiyag day jay na awanak. Nang runa, tawan trabaho na. Nagsaritaan mi kin ni nanang. Nga isupay laang ti makaamo kadagiti ubing. Ha? Aga brudak laangan. Anya? Aga brudak. Tapno maaddaan kami mat iti kwarta nga agiinan. Barang iti kaaddak ijay. Kat maamiris mo dagiti pagbidbidutan. Kasla saan a pamilya ti pangibilbilangam kada kami. Gapo iti kastang ugalim. Nasabat ka ni abalayan minday tay. Nakuna na akas taunay ti bartek mo'y dirabi Iso nga'y mayak. Tatang. Saan aga pa taada ni Fiona ijay abroad? Kat agbyag kan akas labaraw. Panunutam mat kumadag iti anak yu Tatang. Kan maysa, agbain ka kumamat iti katugangam. Isun ti mangas asikaso kadag iti ubeng. Kasanaw no awan ni abalayan. Di pa'y kat nakakaasay dagiti anak yaw. Ay, pasensya kayon, tatang. Naganasan mi lang amin tinaginom idirabi. Ay, saan nga umanay day tarasaon, Rico? Panunutam nga umuna dagiti anak yaw. Kan ti asawam nga imadayaw, apara matlaang kadakayaw. Rabiin, kan nagpigsa ti tudo. Ngam imay kalata dito'y dagos ko. Ay katuna, mabalin ka di matasaan. Ken maysa,
Inikarikan ka nga umaya kita. Saan ka din? Amangan mo't no adda agungat. Ha? Adun adaras ngayong bagagkan ka. Ngawan pa'y girlfriend ko. Awan pa'y asawa, Kelma. Iti day ta kinataar mo, awan pa'y girlfriend mo. Amangan mo't no malaksid ka niya kat adda pa'y sa bali. Si kalaan tay ayatag, Elma. Agyaman ak no kastari ko. Iyam amunak kumamutan kadagiti naganak mo. Total, inam abulan tan nga agayan ayat. Ha? Apay akas lang nakigtot ka. Ani? Saan? Saan na ka nakigtot, Elma? Kwa, iyam amukan tumutlaan ka takwada. Saan pa niya ita? Hello, Fiona. Kumusta ka, lakay? Dagiti ubing. Naalayo ka din di kwarta nga impawit ko. Wen. Kan nasayat kami, mat. Naalamin di kwartang impawit mo. Agyaman na ka. Inawagak ni Nanang Itay. Kuna na di ka kanu nagaw-awid iti manung altaw. Kwa, kanayon kami niya overtime. Saan ka nagawawid? Kasta ka di? Honey? Sige. Umawag kan to into madamdama. Bye. Apay nga itakala ang Rico. Saan ang nakaturog dagiti ubeng ang mangururay kan ka? Ay, amoy umat niya trabaho, nanang. Trabaho? Amangan mo't no sabali at trabaho. Iti ka nito ang mapanagnak apod no ti idandanon kanyak dagiti tattao. Sa anak nga agpangadwa amang ibaga iti anak ko. Anya? Adda ni Fiona iti abroad nga agrigrigat. Ngamsi ka, agbibiyag ka dito'y akas labaro. Mabit man lang. Sa dino gayam tinangipanam ka dagiti kwarta nga impaw-paw iti anak ko. Aday ta? No kwarta ti pagsasaritaan. Day ta ti paglayngan nyo. Anya? Ang mga no nalipatan nyo. Nanang na kayo laang ni Fiona. Ngam siyak ti asawa na. Nagbastos ka mata na sumungsong bat. Imbis na nagawid tapno ag ginanaak. Pumanawak man langin. Awan pa'y nasayat mo ditoy. Manun alawas adi ka nagtrabaho pare. Amumatan pare. At da kwarta kitan. Saan akas iti sigod. Ultimo igatang ko iti tubay ito kat awan. Ay, unay kan pare. Nagganas ti biyag ko ita pare. Agsangpat lang ti kwarta. Ken, at dapay ni Elma. Ay, kaasimot ti asawa pare. Ti amuna, kat adda ka dito yung agtrab-trabaho. Ang saan mo't gayam? Kat ni Elma, di na among adda pamilyam. Pare, agar aramid ka laang iti pakaisagmakam. Pare, saan amaamuan da ito iti asawak? Kat ni Elma, Di na maamuan nga da pamilyak. Gaputa adayumet ayan na. Di na mo, ti may papan kanyak. Hello, Fiona, bakit? Inakawagan iti bakit. Pudno ti atap ko nga dar-aramidam asaan anasayaan. Anya ka din dito nga ipagbagam. Di kan agpamarang akas laawan amom. Gaputa na panagnaga kunti amin, Rico. Adda insenda kanyak apicturyo, kaduam di babaim. Iso ka di pangip-ipanam iti kwarta nga ipawpawit ko. Adda, dito'y nagrigrigat para iti pamilyata. Impagarup ko nagtintinulong ta, ngam saan matgayam, tadakas tar aramidam. Pudno dagiti bagbagak, iso asan ka makatagari. Awanan kay tibain! Fiona, mabit lang. Hello, Fiona! Nasayatay may kariko. Ada na patag na ibagakan ka. Anya dito, Elma? Masikugak, Rico. Doa bulan na. Apay
kasta ti langan. Di ka di maragsakan? Gaputa maaddaantan iti anak? Maragsakan nak. Apay nga rod kasta ti langam. Pasensya kan, Elma. Dalang amin pampanunutan. Agmeriendatan. Daimat ko aparakan ka. Ay maragsakan ak unay anak ko. Gaputa simbang putkan. Apay, nalpas ka din ti kontratam. Wala nang. Ay na, kasta unay ti iliw ken kadagiti anak yo. Kasta akmat kadakwada nanang. Ni Rico, awan ka ni. Ay, awan, anak ko. Mano nga aldaw asaan anagaw awid ditoy. Sigurado nga adamanan iti ayan ti babae na. Awan to pa'y panawon na kadagiti ubeng. Umaylaang ditoy no umay agalay ti kawas na. Kalpasan na, pumanaw manan. Apay, di mo ka di impakaamukan kwa na ti panagawid mo. Saan nanang? Di na amo anak kaawid ako. Fiona? Apay anas daaw ka nakakita kanya. Di mo impakamukan niya, panagawid mo. Apay, no bilang ta impakamok. Sabaten nak iji airport. Awanan ka itibain nga asawa. Nagan-anosak ijay abroad. Nga uray pasig nga agkakasakit tinararamid dagiti amo kanyak. Ngamsi ka, anya tinararamid mo, ti agbababae! Fiona, agpalawagak. Awanan tinaskan nga ipalawag mo. Ulbod kari ko, manglilipag! Itay pa'y apalpaliiwan ka, Rico. Ada ka di parikot mo? Awan, Elma. Dala pang panunutak. Ibagam, ang mga numatulungan ka. Mabitlaang, lukatak tiri daw. Ang mga nutigayam ko daytan. Ha? Sino kayo? Nana, iso ka di daytoy. Wan, anak ko. Isu dayta. Dayta jay babae akadwa ni Rico iti picture nga insend ko keng ka. Mawanan ka itibain! Apaya sinipatak motlatan. Mabitlaan. Sino ka kani? Nanang, apingad na kayo dito eh. Rico, sino da? Apay, di mo amo asyak ti asawa ni Rico. Anya? Talo ti anak mi. Iso akabit ka lang. Naawatan. Saan? Saan apod mo dayta? Fiona, mabitlaing. Pangasiyo ta pumanaw kayon. Agsarita tan tulangin ni Jibalay. Pangasim. Awanan tinas ka na pagsaritaan tari ko. Dagiti kawas mo! Pumanaw kan! Ituloy mo ang timakidan na itikabit mo! Gaputa awanan bibiyang kukan ka! Fiona, pangasim. Denggan na kuma. Di na kumabot papanawan na kastoy. Panunutom langin dagitan lakta. Apay, pinanunot mo ka dida. Sakbay anagaramid ka iti saan anasayaat. Pinanunot mo ka diti ibunga dayta iti pamilyam. Samungbat ka! Sikatay ayatek, Fiona. Sikatin ka laysak. Iso adinak mat kumapapanawan. Wan, siyak ni asawam. Ngam sipod pa'y. Imparupam di panang tagibasit mo kanyak. Gapo iti kaawan ti trabahok. Ngam itang, kabailakon abyagan dagiti anak ko. Nga uray awan ka. Saan? Saan, Fiona? Ala. Saan? Pumanaw ka na.
Alaam amin dagiti kawas mo. Kat makaamukan iti biyag mo. Lakamom ita dagiti sakit. Nga impalakamu ka na kami. Apay nga may kapaylaan dito, Rico. Pangasim. Pastrakan na kumail, ma. Agsarita ta. Awanan tinaskan pa'y apagsaritaan ta. Iso ang mabalin mo ti pumanaw. Anya? Diyak ni namnama da ito ang mapasamak. At dagayam inlimod mo kanyak. Elma, denggan na kumatagpalawagak. Sa anak nga interesado iti anyaman nga ibagam. Kabailan mi ti agbyag nga uray awan ka. Pinanawa kong ti asawak parakan ka. Iso nga inala kong dagiti usar ko. Taagyan akong dito eh. Saan arumbang day nga inaramid mo, Rico? Diyak kayat aga po kanyak. Kat adda madadaal a pamilya. Iso pumanaw kan. Di kan agpakpakita pa'y kanyak. Pangasim, pastrikan na kumapay. Tagsarita ta. Awanan ti pagsaritaan tapay, Rico. Aglinipatan. Kasta unay ti pungtot ti asawak iti day di agundaway, kan kastamatan ni Elma, Mr. Lonely. Impagarup ko no maaklunak ni Elma, gapo iti panangibatik iti asawak. Ngem saan, gapo ta nagtalinaed ti kinaanos, kan kinaman nakaawat na. Saan nakon ang napakawan ti asawak aging gaita? Isu ang nagtalinaedak iti puder, dagiti naganak ko. To'y pagayam mo, Rico. Rico, pagayam ko, agyaman nakiti da ito'y apakasaritaan. Saan ngamin ang maiparbang ti inaramid mo? At ang asawam. Ngarod, saan na maiparbang ang nagsapol kapay iti sabali? Katita, urayam ang mapakawan na kati asawam. Kat agbalbaliw ka kuman. Palagip manen da ito'y kadagiti pamilyado alalaki, wano babae, ngay pamaysayo kuma ti pamilyayo, tapno maliklikan ti panakarakrak ti pamilyayo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan Rico, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Donabel Aran. Ganiti madireksyon, Virgie Paclay. Sound effects, Joffer Basit. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.